Ia hai sakantinan pringnam. Ia salsimairangko man·an baksa tanggipa Kristoni bimungo sakantinan salam. Ia salko an·ching ma·giparangni salni pilakan ma·sia aro ia salko an·ching ma·giparangko mande ra·ani sal aro mande ra·gen. Aro ia sakantinan ia sal baksa teng·suani salko nike kusi ong·an baksana anga angni ma·gipa sakantikon mitelbeao sakantinan Happy Mother's Day. Ai ma·gipani gamchataniara aiao inmanpilgipa ong·a. Ma·gipa dongjagenchimode an·ching a·gilsakon sakantian nikjawachim. Unigimin anga bi·san salrangni somoio je ong·a obostarangko gisik ra·atan baksa pilak angni ripengskarangna uiatna sika. Anga bi·san salrang somoio angni ripengskarangni ba ong·a obostarangko aganpana ba share ka·na gita kusi ong·a. Indakemingna salsao indake ong·engachim. Da·ode ripengska aro ripeng baksa gajia golmal ong·engon. Da·ode saksara saksako dokaha. Unigimin doke ua bi·sara ma·gipachi katbekangaha. Unigimin ua bi·sara ka·nangbegenchim ong·oba ua bi·sako dokskana man·jaha. Dakemingna ua maiko aganaha, ripeng saksara doka man·gipara, anga dokgenchim biko ma·gipa dongesa ine. Uan ma·gipao pangchake janggi tangani ine anga na·simangna share ka·na kusi ong·a. Ma·gipa dongjagenchim ong·ode darangba pangchakani dongja. Unigimin ua bi·saba ma·gipao pangchake gipinko, ma·gipa pangchake dokaha ba ma·gipana ka·donge ua warachake ua ma·gipao katnape jokaha ine an·ching nikna gita man·a. Uandake an·ching ma·gipa dongjagenchim ong·ode darangba an·chingna chakna aro chel·chakna dongja ine an·ching nikatna gita man·a. Ian ma·gipani gamchatani aiao inmanpile nikatna gita man·a. Ma·gipao pilakan ka·donga, ma·gipa pilakkon naljokata ine an·ching nikna gita man·a. Unigimin sakantinan, nisoenggipa sakantinan, ia sal aro somoiko man·an baksa Kristoni bimungo namgipa sal aro somoiko man·ani baksa anga angni gisik ka·tong gimikchi sakantinan Happy Mother's Day. Sakantinan salam.